Turabaramukije nshuti bakunzi bacu muzindutse muduteze yombi aho muri mu bice bitandukanye. Turabaramukije tubifuriza igitondo cyiza, tubifuriza kuzindukana amahoro n'imigisha by'Uwiteka aho muri mu bice bigiye bitandukanye. Turi mu gitondo cyo kuri uyu wa kane itariki 31 z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'ibihumbi 2025. Iki gitondo tuzindukanye amakuru menshi. Iki gitondo tuzindukanye update n'amakuru tugiye guhera ku mirwano ikomeye cyane, imirwano karabutaka yongeye kubica bigacika muri Kivu y'Amajyepfo. Urugamba rwongeye gukomera, urugamba rwongeye kurusha guhindura isura ku musozi wa Bugorogoro, ku musozi wa Mboyo, ku musozi wa Kavumu. Humvikanye kurasana gukomeye cyane, humvikanye guturika kw'imbunda ziremereye, indege zirimo kunyanyagiza ibisasu, amasukoyi ndetse na droni zirimo kumvikana mu bice bitandukanye. Abarwanyi ba M23 barimo kurasana na Wazalendo, barimo kurasana n'ingabo z'igihugu cy'u Burundi. Nkufitiye amakuru yose agendanye n'imirwano ikomeye cyane yumvikanye ku musozi wa Kamakombe. Amakuru dufite nuko uyu musozi waguyeho abasirikare benshi. Ese nabahe basirikare bishwe? Ndanakubwira abasirikare b'u Burundi bamaze kuzanwa mu bice bitandukanye. Uwitwa Perezida Ndayishimiye Evariste cyangwa se Neva yamaze kuzana ingabo nyinshi muri Kivu y'Amajyepfo ndetse no muri Kivu y'Amajyaruguru. Abakeka ko intambara yaba igiye kurangira, abakeka ko intambara yaba igiye gushyirwaho akadomo bitewe n'amasezerano yamaze gusinyirwa iduha muri Katari, abo baremenye ko ibintu aribwo bigiye kongera gukomera kuko M23 irimo iritegura, ingabo za leta y'Kinshasa nazo zirimo kwitegura. Ibintu bigiye kongera gukomera, ibintu bigiye kongera kurushaho guhindura isura. Ndaza kukubwira ko Kinshasa urubanza rw'uwahoze ari minisitiri w'ubutabera Constantin Mutamba rwatangiye. Ese niki noneho arimo arashinjwa? Ese bigeze he iby'uru rubanza rw'uwahoze ari minisitiri w'ubutabera ku butaka bwa leta y'Kinshasa? Ndaza gutera amatako nkubwire amakuru yose akomeje kuvugwa muri aka karere k'ibiyaga bigari. Icyo nkusaba ni ukubana natwe ukanze like, ugakanda subscribe, ugakanda share ndetse na comment, amakuru ukayakurikira. Reka mbanze nsuhuze inshuti zacu zikomeje kutwereka ko zidukurikiye. Nagusuje wowe witwa Rafiki utubwira ko udukunda, nkasuhuza uwitwa Olivier Ntawuruhunga Patrick utubwira ko adukunda, nawe nkagusaba kujya munsi ya video ukatubwira uherereye, ubundi amakuru yose tukayakugezaho nk'uhibereye 5 kuri 5. Agahuru k'imbwa kongeye gushya muri Kabare. Inyeshyamba za M23 zongeye kurasana bikomeye cyane n'abarwanyi bo mu mutwe w'Abawazalendo. Imirwano ikaze, imirwano karabutaka yatangiye kumvikana saa 11:06 yo kuwa gatatu itariki 30, ubwo abasirikare bo mu mutwe wa M23 banyanyagizaga amasasu menshi ku musozi wa Kamakombe. Uyu musozi wa Kamakombe werereye muri teritwari ya Kabare, ni muri Kivu y'Amajyepfo hagati. Amakuru avuga ko izi nyeshyamba za M23 zaharasaniye n'Abawazalendo, ivumbi rigatumuka, dore ko ari imirwano bivuga ko yatangiye kuwa kabiri mu mudugudu wa Mboyo uherereye muri grupoma ya Bugohe, nyuma yuko umutwe wa M23 wari wabanje kugabwaho igitero gikomeye cyane n'aba Bawazalendo. Amakuru dufite, amakuru dukesha ibinyamakuru bitandukanye, nuko ku kibuga cy'indege cya Kavumu haturutse indege zo mu bwoko bwa Sukoyi ndetse na droni zimisha amasasu menshi ku birindiro by'ingabo za M23, bamisha amasasu menshi ku birindiro bya M23. Ahangaha bahamishe amasasu hanagwa abasirikare 16, abandi benshi barakomereka. Abaturage ndetse na societe civile bemeza ko iminsi 2 muri ibi bice humvikana kurasana gukomeye cyane. Abaturage bamaze kuhashira, by'umwihariko
by'umwihariko mu gitondo cyo kuri uyu wa kane ku musozi wa Kamakombe nta muturage n'umwe uhari, nta muturage n'umwe wahabona. Kugeza ubu ngubu amasezerano hagati ya leta y'i Kinshasa n'inyeshyamba za M23 akomeje gusinyirwa i Doha muri Katari, ntarimo gutanga igisubizo gituma iyi ntambara ihagarara. Ni mu gihe impande zombi zari ziyemeje kubahiriza ihagarikwa ry'imirwano. Abasesenguzi batandukanye baranenga bakemeza ko bigoye kuba iyi ntambara yahagarara bitewe no kuba ingabo za Congo FARDC zarafashe abasirikare bamwe bakabashyira muri pozisiyo zitandukanye. M23 nayo yarafashe abasirikare bamwe bayo ikabashyira muri pozisiyo itandukanye niyo FARDC yabashyizemo, bikagaragaza ko ibi byose byaba birimo gutegura urugamba mu minsi iri imbere. Bikaba ari nayo mpamvu bigoye kwemeza ko iyi ntambara ishobora guhagarara mu gihe uwitwa Colonel Nanga, uwitwa General Sultani Makenga bataba bahuye na Perezida Felix Antoine Tshisekedi, umugaba mukuru w'ingabo za leta y'i Kinshasa. Nyamara amakuru twe dufite nuko magingo aya ngaya M23 irimo irashaka kongera ibikorwa byayo bya gisirikare mu bice bitandukanye. FARDC nayo yazanye abacancuro b'Abanyakolombiya, yazanye abacancuro b'Abanyaromaniya, yazanye ibikoresho by'intambara. Irimo iragaragaza ko yiteguye gukomeza kurwana paka kugeza ku munota wa nyuma, yiteguye gukomeza kwataka izi nyeshyamba paka zitaye umujyi wa Goma zigata umujyi wa Bukavu zafashe muri Mutarama uyu mwaka. Nyamara nubwo bimeze gutyo, amakuru akomeje guturuka hirya no hino aragaragaza ko RDC itaragaragaza ikintu yakoresha kugira ngo irimbure burundu umutwe wa FDLR. Amakuru yamaze kumenyekana yashyizwe ahagaragara na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Ambasaderi Olivier Nduhungirehe, yavuze ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikwiye kugaragaza ubushake bwo kurandura burundu umutwe w'iterabwoba wa FDLR urimo abasize bakoze jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda 1994. Nduhungirehe ibi yabivugiye mu nteko rusange y'umutwe w'abadepite yateranye i Kigali mu Rwanda ku munsi w'ejo ku itariki 30 ndetse na tariki 29. Ni mu gihe basuzumaga ishingiro y'umushinga w'itegeko ryemera kwemeza burundu amasezerano y'amahoro hagati y'u Rwanda na RDC yashyiriweho umukono i Washington ku itariki 27 z'ukwa gatandatu 2025. Nduhungirehe niwe wari uhagarariye leta muri iyi nteko rusange, yagaragaje impamvu uyu mushinga w'itegeko ukwiye kwemezwa. Avuga ko u Rwanda rwishimiye ko wakwihutishwa mu gushyirwa mu bikorwa. Yabwiye abadepite aya masezerano yasinywe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'igihugu cyagize uruhare mu isinywa ryayo masezerano. Anagaragaza ko Katari ndetse n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe byagize uruhare mu gusinya aya masezerano. Yunzemo ko aya masezerano yasinywe akubiyemo ibice bine birimo umutekano, ubukungu, politike ndetse n'ibikorwa bireba kugarura impunzi mu byazo ndetse n'abavanywe mu byabo n'intambara. Yavuze ko kandi ko mu byemeranyijweho hagati ya RDC n'u Rwanda harimo gushyira ibiganiro by'amahoro hagati ya RDC n'umutwe wa M23. Ubundi kandi yanagaragaje ko ayo masezerano afite inyungu impande zombi, bityo inteko nshinga amategeko kwemeza umushinga w'itegeko kandi n'ibikorwa bitanyuze muri komisiyo kuko ari umushinga w'itegeko wihutirwa. Yagize ati ntidushidikanya ko amasezerano y'amahoro hagati ya RDC n'u Rwanda yasinywe i Washington. RDC amasezerano yasinyiwe i Washington tugomba kuyubahiriza. Iyi nama y'Abaminisitiri yateranye ku itariki 16 z'ukwa karindwi 2025 niyo yemeje umushinga w'itegeko ryo kwemeza burundu amasezerano y'amahoro hagati y'u Rwanda na RDC. Nyamara nubwo u Rwanda rufite icyizere cy'uko aya masezerano azasubizwa
ariko kandi rufite impungenge ko biri kubera muri RDC bitandukanye n'ibyo basinye. Muri iki kiganiro abadepite yabajije Nduhungirehe impamvu u Rwanda rubuzwa gushyiraho ingamba z'ubwirinzi, ngo kandi umuturage iyo yubatse inzu ye aba akwiye gushyiraho igipangu cyangwa ubundi buryo bwa kwirinda. Amusubiza ko u Rwanda rwashyizeho ingamba z'ubwirinzi zishingiye ku mutwe w'iterabwoba wa FDLR ugizwe n'abasize bakoze jenoside mu gihugu cy'u Rwanda. Yongeraho ko RDC ikwiye kugaragaza ubushake bwa politike bwo kurandura burundu uyu mutwe wa FDLR. Yanasobanuye ko ingamba z'ubwirinzi u Rwanda rwashyizeho zabikoze zigamije gukumira umugambi w'abajenosideri yakorewe abatutsi ufitwe n'uyu mutwe wa FDLR kandi ushyigikiwe na leta y'i Kinshasa. Yavuze ko kandi kurandura uyu mutwe bitoroshye ngo kubera wivanze n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakomeje no gufatanya mu guhangana n'umutwe wa M23 mu bice bigiye bitandukanye. Minisitiri Nduhungirehe yavuze ko kandi kuba ambasaderi y'u Rwanda muri RDC yaratwitse bigakorwa na leta ya Kinshasa, amahanga arebera nihagire ababyamagana biri mu byo u Rwanda rwasabye ko ruhabwa icyizere cy'uko bitazongera. Nyuma y'ibi biganiro inteko rusange y'umutwe w'abadepite batoye uyu mushinga w'itegeko ndetse bemeza ingingo zose zawuvugiwemo. Ibi kandi bigizwemo uruhare na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Ambasada Olivier Nduhungirehe, unakomeza kugaragaza ko aka karere k'ibiyaga bigari gakwiye umutekano nk'uko bisanzwe, gakwiye umutekano bikava mu ngiro, bikava mu magambo bigashyirwa mu ngiro. Nshuti bakunzi bacu dukurikiye, reka mbasuhuze mbifurize kugira ibihe byiza. Nkusabe wowe udukurikiye bwa mbere gukanda subscribe, like, share ndetse na comment, amakuru ukayakurikira cyane kwa cyane.